Helo, nenw fi Dyma Pryderi Hughes. Dwi'n gweithio yma yng Ngholeg Glynllifon o'n ecbron i ddeuddag mlynedd. Dwi'n gweithio yma yn yr adran Peirianneg, felly mae'r rhan fwyaf amser i yn mynd yn dysgu dysgwyr Peirianneg. Da ni fel staff yma yn siarad iaith Gymraeg fel iaith gyntaf, a mwy o efrin o dysgwyr sy'n dod ato ni yn siarad iaith Gymraeg fel iaith gyntaf, ac felly mae'r gwaith maen nhw'n cael ei wneud, boed o'n waith ysgrifenedig neu yn waith ymarferol, cael ei wneud gyfrwng yr iaith Gymraeg, ac felly da ni'n teimlo yn hynod o falch bod ni'n medru gwneud y gwaith o ddydd i ddydd yn siarad yr iaith Gymraeg, bod y dysgwyr felly yn cael gwneud y gwaith yr iaith maen nhw'n teimlo yn gartrefol yn siarad. Diolch yn fawr.